Tangte penang an rat, penang an rat tame nangtum thekpon longlo, penang an armu kachejeng pon sitame lasi lasonsi nelitum kaprek kaprek khei asong japo mate apinpo atum aphan sitame arju pon pen nangtum aphan bangso kachesong alamthe aphuthak klardak pen nangpachini pon aphansi nelitum bor-i ponpo lapen non neli bi kedo alangli ke, alangli sitame inut khei asong japo apinpo lo, lasi alangli pen le lamthe isi neli arju pon nang labangso kachesong alamthe aphuthak. Aphrangsi News Fast ahin pen nangliphan kardom pajirlo. Tangte pini bangso kachesong alamthe aphuthak rat aphan klardak pen pachini ka. Jasemet pini kachesong nangkok abangke lake Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kachobai apotlo. Halabangso kachobai ajoinesi pini karjap nangkoklo tema. Alanglitum eviction keklemji pu, labangso eviction keklem pen nonke ilitum ke eviction keklemji pu, hem katharleji pu, bangke hem si kachikim, bangke beha si kachepathe, bangke hem kimi si kaparjap, bangke hemso kimi si kelong. Halaso apotsi pini Karbi Anglong Autonomous Council me eviction klemji pu konatlo pini kedo ke alanglitum. Pini ke alanglitum ephan nangpinrem, nangkangnek choi apor pini nanglitanglo. Pini ke ephan Karbi aphan nangkangnek choi, lake komat Rongphar Tisso Ronghang aphan le kangnek choi kali, Karbi arat aphansi kangnek choi. Lasi halaso along mang non lang nang pulo tangte stay order kelong ke don 22 vet ke. Ante alanglitum aphan pi pulo don ke hini vet abat atum aphan pi apotsi eviction aphan klemkledetlo. Alangtum klem nangji ke, nike pharo choklo pi pulo klemkledet ke alanglitum. Lapen anpar abang ta jasemet per abangke eviction keklem apor enchet nangji chinilo lata. Choklo apor enoi. Sitame council pen keklem un ajakong do ke. Pini Karbi Anglong Autonomous Council pen ke aron relo pu halabangso chini-etlo. Apotsi eviction notice pidet kedo ke aron relo pu apot abangsi alanglitum sorkari borgaonbura aphan order cancel lo ke. Tangte pini arni pi pulo trading license cancel lo, pi apotsi business pathebom. Pi apotsi dak chotiki ahavar sai agriculture activity pibom. Pi apotsi water lease amen dobom lang. Pini arni anta dak itum lang nang pulo tangte nangparting nangchobai lok si non abangke ilitum Karbi aphan kangnek choi aporsi nangleroklo. Lasi non ason son ke ilitum jasemet abangke elongle phelang nangkithi, ereng hu keso, lapen anpar isi akhei along akesung nanglang kopilo kedolang ke. Lapen anpar Karbi akhei along katherak meme kopilo dolang ke. Halake Hemprek kelong ke halake helopik alamlo. Hemprek alam kachethanji, Hemprek alam kachingkiji, Hemprek alam kachesong ke helopik alamlo. Non ason elongle nangkithi, non ason son ereng hu nangkeso, non ason son ekeber ke lake non jasemet pet Karbi atum ke ekuvet arjap rapet pen thirthip nangji halake akenangsot lo. Pakali pulo tangte Karbi atum kevangji lang apor ke arjapsi thekthelo, lapen ase abangsi chepado ingtungte lapen chepadosi ahelo Karbi arat atumsi. Lasi amutpi abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum kachobai ong, alanglitum kasai oisi, alanglitum ni 15 apor pilo, la ni 15 apor angbong jongsi alangtum klemkle pulo tangte, lake Karbi Anglong isi me kechong nengsui. Lasi la ni 15 tame ilitum ke kachesong thipo. Thurthe damde daksi chesong-i, Diphu si chesong-i. Thur ta thurthe, dam ta damde, dak indefinite isi strike doji. Halaso strike abangke kanghonglo alanglitum aphan. Ilitum labangso pinpor lo pajirpo, isi ultimatum pipo, halake kanghonglo. Laso angbong jongsi alangtum jongsi thangnat ta keklem kedam ahavar sai ave pulo tangte labangke aporsi thanpo labangke. To tangte hala kedamtang niphai 11 Kheroni Phelangpi along sitame bangso amei dolo. Sitame halaso arni sitame penang an a-Karbi akhei nangchetongdunde atum do. Sonthotsi pini lithot sitame penang an kejum sitame nelitum thekbomlo. Labangso la nangchetongdunde arat atum aphan kopisi pu-ik lo. Non abangke anuttin ta Karbi ke non lang nang pulote song pen ta, song pen kle, song pen puta, song pen pukok. Party pen puta, party pen pukok. Party pen chingrumpiklo, party pen un-elo. Song pen chingrumpik, song pen un-elo. Tangte pini non padusi ke lake non ke party alam ta avelo, song alam ta avelo, lake mane jongjung ta kali, lake anuttin dak song japo, song japinu thurprup si labangke isi akhei lapen Karbi pu chepangthek ansi karjaplo ke tangte. Pini athe pi ke anta lalo. Athe pi ke anta lalo, lasi Karbi tangte Karbi la party song dhorom chipupelo lake. Halaso apot lasi pini Karbi atum ke non Karbi khei kesung apor karjap nangpo kenangsot pusi pini karjaplo ke tangte. Hala vangvedet kaprek thang bodali. Karbi atum party pathe ongchot. Karbi atum non jonghe khei chinghon, jonghe longri chinghon pu alangtum hangsar langpik sitame pini ke itum thekdaklo, aphong aphong thekdaklo, arnisi 11 arni Jakhong pho 11 arni Phelangpi along Karbi amei theklonglo, non Karbi kachesong along theklonglo. Amutpi abangke party pen jonghe khei chinghon ta party aphan charkanpet ke alangtum vang haihe. Song aphan charkanpet pen vang haihe. Lapen ke-ongdung atum ke song chekrongpo sitame kedunji abangke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum alongsi aphi duntoi. Dunri ve dunnoi, chodunoi sitame kecho sitame khei kesung ke arjap nangji ke alangtum. Hala council along kecho nangji tangka itum atangka lo. Rat akhei adat ke la komat Ronghang akhei mane Tisso akhei ali ke lake. Karbi Anglong atangka, Karbi akhei adat atangka ke lake. Ilitum te choche de malo chopo ke. Halaso apot pensi ilitum apharman hala keklem sitame khei aphan tinidet pen party kapathe song apathe hala ke Karbi Anglong aphan kemesen nangthe kali. Lapen Karbi apo atum an ke therak nangji. Pini jongsi katherak nangbe, komane jongjong therak nangne, neli therak nangne, nangli therak nangne, bangjok therak katherak nangne ke Karbi arat ke Karbi apo atum an therak rapet nangji labang ke. Ako therak vekpo laso angdeng pulo tangte. Lai. Bang lo, asong japo atum. Pinpo semen semen atum na chethin. So sai ke mane eviction se tik mate bangso PGR VGR along le along kedo akeche kebe aso atum aphan than le tik ke alanglitum aphan, alanglitum bangso kachesong ingtong ponte pusi anuttin asong japo sitame ningje. Lapen puthot ilitum along do khei apinpo mate khei asong japo, ove kimi pen asong japo lo. Ti Kathar, alangli pen le bangso kachesong along arju pen. Rat aphan pachini aphan si nelitum arju ponpo. Lasi aphrangsi News Fast pen nangliphan kardom pajirlo. Lasi pini labangso kachesong lamthe aputhak rat aphan kardom pachini. Jasemet abang ke pini lapu-an arat kethur nangkok athe abang ke Council kachari CEM Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong atum jasemet rat aphan chobaidet chongthuidet. Konatlo chobaidet pulo tangte laso PGR along pen tharlepo lapen dak pen thur nangpo pu abang ke ni 15 apor pilo, 15 days. La ni 15 apor jutkok aphi CEM kaningje thu abang ke Guwahati High Court pen stay order dokok amat tharle longledetlo pusi kipu. Seta lake ahok kali. Stay order kechevan ke don 22 vet, 22 houses vet. Anke haladak ke don 2000 do. Don 2000 aphan do to. Don 22 aphan palom bom ta don 990 pusi do nangke. Kopi apotlo tharle ledet ke? To. Gari motor akethe akethe nangji pulo. Anke hala beha bepar keklem license kopi apotsi pibomlang? Kopi apotsi beha bepar keklem ingtontedetlo? Trading license kangthanji aphan ke gari motor pen kangthanji kali ke. Kolom pensi kangthanji ke. Kopi apotlo klem ahe dak ke? Lapen thur nangji. Tharle pu. Thur nangji pu ta pubom. Anke sai ta tiki bom pulo tangte lake chekeng kita. Lasi katharlelo pulo tangte beha bepar ta ington nangpo. Sai katiki ta dak ington nangpo. Lapen sorkar pen hem kekim punon. Hang jongjung ahem kekim punon angton ington thai nangpo. Lapen non amat la hem abhiti pen, hem abhiti pen anpar alang ke thengpi ale thek nangpo. Laso PGR VGR kang lailo. Lasi Tuliram Ronghang ke hai sitame rat aphan alam ardi en nangji. Rat alam ardi en-e pulo tangte mo rat kethur ke jok akhang un-e. Laso jok akhang un-e. Crazy Theron Langpi along sitame bangso asomai dengponlo. Laso arni sitame penang arat atum nangchetongdunde mate nangkedunde atum ta do. Lapen pini laso pini penang arat atum kedun atum sitame nelitum thekponlo. Bangso nangchetongdunde arat atum nangli kopi. Oh, pini bang jasemet ke arat dolo. Arat dolo. Lapen gari motor kelong nangli ke. Lasi gari motor kelong nangli pensi ajahak atum nangkepon. Si ronda do abangke kesong ke abangke lake isi angtheklo. Aning kangsamse aning kipung kangthek ke pini dak klanglo. Lapen non la chejengpo pini ingtontokji apor an ladak indefinite strike si doji. Arni ahut hepin pen kachesong si doji. La council atum rat akemang aputhak ardi en-e tik klem pangchengche tik abang ke dak thana abang ke lake ingni thip. Lason lo. Non pini ultimatum kipiji abang ke ni 15 apotsi pilo. Ni 15 pini pen chenglok, ni 15 abang pen laso eviction angdeng abang ke alanglitum lake pangcheng vek nangpo. Lahelo pini ultimatum ke. Jong pangcheng ponpe pulote nanglitum non kevangjilang arni kopi ne kachesik pon lason pado ma? Lake rat la-an sose armu nangbatpo. Kachesong ke aning pungbomlo ke monit atum. Lasi mo pen neli pulo rat aphan kelangpo nangne. Mo pen neli pherangke atum athengno neli lam kejai anta pini Bangladesh along neli haladak alamthe si neli pinpur ponlo, example en damlo. Bangladesh along sitame kopi apotsi Prime Minister Sheikh Hasina pini Bangladesh a Prime Minister si arpu pen chethan petsi ha adet kaprek along chepachongdam nangkok kopi apotlo. Athema la-an arni pen rat atum ingsamjin pen kachesong ahut abangke Prime Minister abang kachingkiji aphan aning hanghedet pulo. Kachingki kachepangsamji aphan aning hanghedet apotsi laso angdeng an pini leroklo. Lasi non Karbi Anglong laso eviction along abangke kachingkiji athai ke avelo. Kachingkiji athai avelo, non abangke keklem chotlo. Athema eviction klem nangji ma klem nangne ma pu alam chingvai-etlo. Tang-etlo ke. Non eviction klem nang anvetlo. Non kachingvai kenang avelo. Klemphitlo, klemphitlo nanglo. Bangso kachingvai tang-et aphi si. Kita ni kami Tuliram Ronghang jongjung tame ada tar bang, tar bang. Tar bang, laso tar bang, thek tame ingseklo, pusi itum arju ko, si bangso lang thek nang. Non andam-etlo tangte isi kapajan mate isi anatok keklem asonsi mandet. Lake PGR VGR along lelo pu nar ke ake lake. Arting ai ta nanglo binong lake chini-etlo mati PGR along lelo pu abangke. To tarlo tarlo. Tarlo tarlo bang vung plin plin ingsek dak dak aphi anta thang a-reaction ta ave. Ave, ave. Si nangli pen neli le ingsek dam dam te aphan ke ehem ke police army nangle-etpo. Seta haladak pini ingsek dakpo tarle damlo ma? Komatlo kangsek, komatlo kangsek aphan ingsai ma, ingsaise. Lasi neli puji pu abangke council atum aning kehang avedet apot. Keklemji aning kehang avedet apot isonlo, sonni abangke political pressure tahailo. Hala Himanta pen alangphan abang eviction paklem longledet. Eviction klemlo tangte itum vote bank abang damji pu. Lahai kachimatha pensi eviction abang klem ahedetlo pusi pu nangkokpo. Lasi neli non bang jok non hala methang anghoi aphan chimatha lok amat lapu khei kesung alam abangke RDNA pulo tangte lake chokchedetpo. Lasi hala anghoi aphan che-o bup si pini la koson ma laso a-PGR along pen aron det ma thai uji ma hala basi klem nangkok pusi neli choningri lo. Tangte choro lo. Choro lo, to, uthai lo. Me ke songjapo pinpo lo, ladak bangso kachesong along nangchetongdun. Alangli ahin pen sitame lamthe isi neli arjupon nang, klardak pen bangso kachesong alamthe aphuthak to nangli pen puji. Kardom, aphrangsi News Fast abitum atum mate pherangke atum ha. Lasi pini abangke itum kachesong nangkok athepi abangke lake Team Karbi Anglong kechari atum kechokche ajoine si netum abangke pini chesong nangkoklo. Lasi alanglitum pulo je Supreme Court order ateng eviction ji pusi niphai ingkoi arni February achiklo alanglitum lamchak nangpilo. Halaso ateng pen netum ta eviction pobon pusi ingsamrilo. Ta election jutdet ta eviction se. Laso ajoine si netum kedamtang Jakhongpo kre-isi Phelangpi along tame rat ongdung pen netum dak ta chesonglo laso aphuthak. Lasi kachesong nangkok alamthe abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum kopi pusi non anta eviction thekthereklo pusi netum pini dak pen arju kangtung. Laso along netum puji abangke eviction se tik abangke netum rat atum abangke lake chaphi chiri relo, netum abangke kachesong abangke ingtonponpelo. Lasi pini labangso kachesong along jutdet pusitame netum abangke strike indefinite tame netum abangke Rongnihang along tame chesongponji. Laso kachesong along abangke komane komane atum netum aphan nangkipu do je alanglitum abangke komane BJP si ketoi pu atum ta doji, komane atum ke party kesengji pu alam ta paklanglo. Lasi neli mo advan na pulo kaprek kaprek a-media along ta social media along ta paklanglo je ladak ke neli nangtum rat atum aphan ahokpet alam nangthanpo, labangso kachesong ke kopine political party ta paklangponpe, lapen ladak ke komane si ya BJP Tuliram Ronghang atum si tangka pi nangketoi pu ke ladak ke kali. Lasi neli alangtum aphan puji, itum labangke non apor jongsi chesongse le pulote lake itum abangke kevangjilang ave ave tame itum labangso alongle along abangke eviction longlelo. Laso ajoksi pini abangke dak party chipupe, dhorom chipupe, Karbi te Karbi, Karbi jot pu kalilo, inglong akhei do-an ta itum pini dak abangke nangchetongdun abang vanglo. Lasi dak abangke tribals atum pule pulo, muat pen theklong dak, kuk Dimasa, Dimasa atum ta dolo, Tiwa atum ta dolo, lasi non labangso along abangke isivet, ingkling isivet si dopo, ke ladak ke, kedamtang apor sitame CEM akai Doctor Tuliram Ronghang lapen KAAC kachari atum si haladak pila banner tame tardamlo, pai tame kangkaiji pu alam si do. Lasi netum kipuji pu abangke haladak ke pai kangkai nangji alam si ave. Netum hadak ke pai ingkai non pule kachesong kali netum ke. Netum kachesong ke ladak atum aphan aron remen kedo atum aphan tharle noi pusi netum kachesong. Lasi ladak ke Supreme Court order do apot PGR VGR le along abangke lake chainong bi phak chelong aphan kepachopat adim si kepathiklo. Laso along netum kipuji ke haladak PGR VGR along kedo atum komane inglong akhei, inglong aso atum jongsi dokok pulo tangte alanglitum aphan abangke palongpon nangji pusi netum pini laso amei along pen abangke jongpon-iklo. Oh, to tangte puthot non Taralangso pen nangbarsi non dak Birla nanglelo. Penang an aphai do pini abangke Karbi tangte Karbi bangso kachesong along nangkachetongdun penang an Karbi akhei atum nangchetongdunlo. Karbi a-ok avi bangso a-ok avi kedo pu alangtum chemathasi penang an Karbi armu kachejengpon lapusonsi non neli phisi tame nangchetongponlo. Penang an ahiring tangrak pen alangtum kachesongpon. Lasi non ladak penang an ladak kaprek kaprek ahavar pen ladak khei asongjapo mate khei apinpo alangtum kachesongpon bangso sa, bangso kachesong alamthe aputhak. Edit hini alangtum pen le bangso alamthe klardak pen pachiniponpo, lasi alangtum pen le arjupon nang. To tangte la pini bangso kachesong aputhak nangli pulo puji. Nelitum labangso kachesong kedengpon nangkok alamthe ke lapulo. Kedamtang apor ahut labangso PGR VGR alongle along Team Karbi Anglong a Chief Executive Member Doctor Tuliram Ronghang alangli pen pangdakponlo labangso PGR VGR alongle ke eviction vekji pu. Labangso alongle along pini arni ta eviction thekdam longle. Lapen ke kechun angthek masi nelitum thang thekdam longledetlo. Labangso angdeng kedeng nangkok abangke mane ning duk, mane ning ke-oi pame nelitum, ning kipung pame. Athe bare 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 Karbi Anglong arat aphan kachongkhui mane kachobai. Labangso ning kipung chepaklang-iklo, lasi nelitum pini hajar hajar anu chejeng besi nelitum direct dak la nelitum Birla Sarda field pen, Birla Sarda field pen nelitum Karbi Anglong Autonomous Council a-gate along ansi nelitum labangso memorandum isi pajirdam-ik pusi matha nelitum. Tangte la kedamtang arni sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM la Tuliram Ronghang amen hang jongjong sitame bangso adim along ketardam, tar pangthek sitame tardamlo. Sitame bangso tar pangthek sitame ingsek lapusi pu, labangso alamthe aputhak nangli pilo. Lake ahok, lake ahok-iklo, lake rat thekdaklo. Dak ke athe ketardam arni amatsi labangso arni kangsam amatsi angton abosu ingta abo angton akum de sob ingsek thai. Ingsek thai badelo hadak amatsi ako laso alongle along amatsi ahem kachikim ahili kachituk lapuson ilitum theklong, arjulonglo. Lasi labangke Tuliram Ronghang si kethekthelo ma, mate Team Karbi Anglong kachari atumsi lapu-an kepangple keman melo ma pusi nelitum jongnap nangkokpo. Athe labangso Bihari aso atum aphan, nelitum Bihari bang aphan nelitum pudam athai ave. Sitame labangso eviction along alongle abangke lake government alongle pu amatsi labangke dak abangke kecheraikom nangji adim thetan do. Lasi labangso adim cheraikom thekthedet abangke lake Team Karbi Anglong kejapon a Doctor Tuliram Ronghang therak thektha lapen therak tha nangli. La tangte la kedamtang niphai la 11 la Kheroni Phelangpi along sitame bang lapuson thakthak kachesong sitame doponlo sitame halaso arni sitame penang an Karbi akhei abangke nangchetong-un-e atum ta dolo. Lapen pini lethot sitame penang an asong mate penang an akhei to Karbi atum abang nangchetong-un-e ta dolo. Lasi labangso alamthe aputhak la nangkedunde nangchetong-un-e atum aphan labangso alamthe abangke lake ahoklo. Athe dak nangchetongdunde atum ta dopik. Lapen nelitum ke nangchetong Karbi Anglong arat kedo-an ke Karbi tangte Karbi pu edon inut nangbar non pu nelitum anuttin aphan ta kachiningri, aji dingpik pen chiningrilo. Phelangpi along nelitum tarik 11 haladak lason thakthak lo chiningri. Hadak nangchetongte atum do. Lapen non dak thakthak sitame nangchetong-un-e atum dopik. Labangke nelitum ning duklo lake alangtum political interest kedo atum. Mate kisuman ahonggothon atum kisuman Karbi Lo Charli Asong ta dun le dakso dak pensi jongdak alang mate alanglitum aphan neli Karbi ahutur pusi jong nangkokpo labangke. Athe labangso Karbi arat kesunglo pulosi Karbi Lo Charli Asong chingrum nangji. Karbi Anglong asor chingrum nangji pu rong asar amen pangrumlo. Sitame labangso kachingrum along pini asor thakthak ta labangso PGR VGR along le ta lake Karbi arat si kesung lo. Seta ke Karbi arat kesung lo, alanglitum nangbarbe det abang ke lake. Alanglitum chitherak nangji lake. Alanglitum chitherakpik nangji labangso alamthe along ke lake. Nangtum pini labangso kachesong konat ansi pali ko? Nelitum pini labangso kachesong abang ke dak pen chengbom le council gate ansi chengnampo. Council gate pen memorandum pini dengponpo. Nelitum labang council gate along memorandum pipo, memorandum pidet abang ke Rongnihang along abang si nelitum dak ke indefinite ingni thit dotip dak kachesong nikep pone, ni ingkoi pone, ni thomkep pone, chiklo pone, ningkan pone, labangso PGR VGR along le election safety ke abang ke lake nelitum dak ke ingni thitpo, ingni thitpo, dothippo, chunchepik abang ke. Choro lo, nangliphan. Non. Tuliram Ronghang, go back! Go back, go back! Karbi Anglong Autonomous Council, go back! Go back, go back! Karbi Anglong Autonomous Council, go